Bono inche nare goteba iga, mbuya mono abobisa ase engencho y'ogocha enka eye. Bono tokobatoma gochia ase okonyuri, motebie ng'a ekenyoro keria kiamanana ase iga aria ase ekanisa eria ya PAG ekorokwa Getacho, abanto bare ororo mbamwanchete, naende mbamoganetie achiche iga iga, igo tore egesunte ime, torang'entwe nonye mbotuko saa mbiri tegotonyora paara aria, igo tokong'entwa ase eng'encho y'egesunte. Nabo iga achiche, atochakie kagurupu kande iga, gagotopuru chisogisi abwo, ee. Oyo bono mogogechigwa egekogera egento kiagera twaumerana iga iga nase engencho obobe bwakorete ki eke? Bwabete. Inche intwe iga iga buna motoroche iga iga etwachire kwa niaba ya Essy Okenyuri Nyaituga Foundation. Nere nabo atwara rigianda buna omosubati agotwara rigianda. Oteba ng'a ekero arigetie eclip keria omosubati oria agoakwa chintacho chinda igoro, egento keria kiamoroma. Gose abang'ina ninwe mokoibora? Gose momaete ekero omo ekero ende ekoroma? Bono nyaituka nere otware rigianda buna omosubati, oteba buna efoundation nere otome etimu yaye buna yachire iga ekomowakilisha. Ritang'ani torete eng'ora ase omochie oyo iga totebie omwana oyo ominto ng'a remereri Nyasaye nakonto ki eke? Egento ekenene ninki? Obomoyo. Ntoigwanaine? Bono iga oretire o- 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 oretire nere amayianda aye ase omochie oyo, obatebirie ng'a nainwe ase ekenyoro eke iga gionsi, motware oboremereri, Naende omorembe omworogeti, okoorokia ng'a obomaene, abagusii konya bamaete ng'a tobwate obororo, lakini bono bwakora gento ki eke? Ntobwati bororo konya batomanyete bobe. Mbuya mono ase eng'encho yogoto receive, eye Nyaituga Foundation, nero yachire iga iga, koreta naintwe omorembe oye ase enka eye iga. Nyasaye tiga abasesenie. Mbuya more? More nomogoko? Abageni bachire aa, korwa mambia abageni mbare aa, narora abageni bande bachire gati aa naintwe twachire aa. Ng'aki moroche twagosire gocha? Bono nainche tintaeti gotwara amang'ana amange, ntaete gotwara amang'ana amake buna Omonene oito nyaituga are omweng'e. Amang'ana aya akoba ameng'e naende buna ekimo kiaye gekorete ki? Ekiagera. Iyateba ritang'ani totebie ekenyoro eke ng'a pore ase aya abete. Abapore teri engiya, lakini goika totebe pore ekero omokungu oyo aitetwe bobe. Egiakabere nkeri naki, tiatosabirana amaya, ne chinyomba echi tore, Tiga Nyasae atare ase enyomba echi tokorete ki? Ase tore. Bono Nyasae tigatotoma naintwe torete mwaroche omosubati oyo yaiteretwe obosio obomo. Lakini bono ntoreteti epando engima? Ebinto biachire iga iga? Mwarora nabande barentire aa? Bono intwe twarentire aa, tari ng'a twareta iga ase eng'encho esteri eria abanto barengereti korwa buna bakona korengereria. Otwacha iga ase eng'encho y'amayianda, amaabera, amabebe. Twarora omosubati oyo omoke naende omonto omuya, Bono are goitwa esauri are ekabira, esauri are ekabira, lakini rende nyaituka nere buna omosubati okemeire egento eke naende otebire ng'a ebitengo biase bia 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 polisi bia eserekari bichunguse egento eke ase obwango, so that omonto oria abwatigwe bwango aerese eke ekere kiarenge ime yaye tari obosio bwarenge ime yaye. Omochando noro okorete ki? Orenge. So twabasabeire amaya naende tiga Nyasaye abasesenie.